Muy bien, empecemos con la primera conexión, donde lo haremos con un 555. Para este circuito utilizaremos dos circuitos integrados de este tipo, uno al lado izquierdo y el otro al lado derecho, y las conexiones son muy similares, por lo tanto vamos a fabricar el circuito uno al lado del otro y haremos los cableados inmediatamente. Si aquí colocamos el positivo, aquí también, si aquí el negativo, aquí también, y así sucesivamente, para que los dos estén montados lo más similar que se pueda. Tomemos primero los cables, ¿sí?, para ir logrando las conexiones que se tienen normalmente allí. Vamos a cortocircuitar o bypasear el pin 8 con el pin 4, que estos van conectados a positivo más adelante. Lo mismo vamos a hacer con el otro circuito integrado. 8 con 4. Muy bien. Recuerden que tenemos la muesca acá, o el punto, y nos daría el pin 1, mismo acá. La muesca al lado izquierdo y aquí estaría el pin 1. Y contamos en forma de U. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8. Por lo tanto, este va a ser el 4 y este va a ser el 8. Vamos ahora a hacer la conexión del pin 2 con el pin 6. 2 con 6. Lo mismo, el pin 2 con el pin 6. Bueno, muy bien. Una vez que ya tenemos esta conexión, vamos a dedicarnos a colocarle la polaridad a nuestro protoboard. ¿Cómo lo vamos a hacer? Recuerden que tenemos una regleta, o dos en este caso, de acuerdo a este protoboard, dos regletas horizontales, y ambas deben tener positivo y negativo. Por lo tanto, conectaremos la parte inferior de cada una de esas regletas horizontales como negativo y la parte superior como positivo. Entonces ya sabemos que el negativo puede ser azul o negro, el positivo en la parte superior puede ser de color rojo. Vamos a conectar un condensador de filtro, como siempre lo hacemos en todos nuestros circuitos, de 1000 microfarados en adelante, ¿sí? Y recuerden de colocarle el doble del voltaje. Si estamos trabajando con 12 voltios, por lo tanto este condensador será de 24, pero como no hay de 24, lo colocamos de 25. Y la capacidad que sí sea más o menos de unos 1000 microfarados para que filtre bien la señal. Entonces, muy bien, el positivo hacia arriba y el negativo hacia abajo. Una vez conectado, ya podemos decir que nuestro circuito estará muy bien filtrado. El positivo de nuestro circuito integrado del primer 555 será el pin 8 o el pin 4, cualquiera de los dos. Vamos a utilizar el pin 4 al positivo. Y el negativo será el pin 1 y será el lado inferior de nuestra regleta. También podemos utilizar la regleta de arriba, ¿verdad? Bien, vamos a hacer lo mismo con el otro integrado. El negativo, que es el pin 1, vamos a conectarlo a la parte inferior de la regleta. Y el pin 4 u 8, que es el positivo, vamos a conectar a la parte superior de esa regleta. Para el primer 555 vamos a utilizar este condensador que es bastante bajo, es de 47 microfarados. Pueden utilizar uno de 1 micro, no importa por este tipo de condensadores en cuanto al valor, ya que jugaremos más adelante con este tipo de elementos, ¿sí? Al variar los condensadores y las resistencias por diferentes valores, obtendremos multitud y variedad
de efectos de sonido. Por eso vamos a agarrar el primero que tengamos por ahí y lo colocamos. Recuerden que el negativo para el pin 1 y el positivo para el pin 2. Simplemente lo presentamos y listo. Es más, podemos utilizar un condensador de estos cerámicos, que son bastante pequeños. Sí, porque recuerden que los efectos de sonido se dan con frecuencias altas, y al tener condensadores más pequeños, pues la frecuencia será mucho más alta. Hay un momento que la frecuencia es tan alta que no la podemos oír. Como este cerámico no tiene polaridad, por lo tanto, una pata para el pin 1 y la otra para el pin 2. Y así debe estar quedando nuestro circuito. Vamos a conectar ahora una resistencia de 1 kilo ohmio entre el pin 8 y el pin 7. Recuerden que el pin 8 es el positivo. Lo mismo vamos a hacer con el otro circuito integrado, una resistencia de 1K o de 1000 ohmios entre el pin 8 y el pin 7. Vamos a conectar ahora unas resistencias limitadoras que van hacia los diodos LED. Esto irá conectado en el pin 3 de nuestro circuito integrado. Ahí va. Vamos a colocarlo un poco más abajo para que dé campo para conectar las otras cosas. Aquí hacemos lo mismo, el pin 3 a nuestra resistencia. Esta resistencia es de 2.7K o lo mismo 2700 ohmios. Eso lo hicimos para poder conectar un diodo LED. En este caso tomé un diodo LED azul, el positivo a la resistencia y el negativo a la regleta del protoboard, a la parte negativa. Lo mismo vamos a hacer acá. En este caso tomé un diodo de color amarillo y lo deposité allí. Positivo a la resistencia y negativo a la regleta del protoboard. Vamos a ver cómo se ve. Vamos a conectar ahora el primer potenciómetro al circuito integrado 555 del lado izquierdo. Vamos a tomar las patas, en la central y la izquierda, ¿sí? Para ambos circuitos integrados, con el fin de que funcionen exactamente igual los dos. Ahí lo tenemos entre el pin 7 y el pin 6. Por acá para que se vea mejor. Bien, lo mismo vamos a hacer del otro lado con este potenciómetro, el pin 7 y el pin número 6, ¿sí? Y el lado izquierdo del potenciómetro. Lo pongo por acá y listo. Bien, vamos a colocar los cablecitos del negativo y el positivo de la fuente de poder para poder probar nuestro circuito. Recuerden que están independientes totalmente el circuito integrado del lado izquierdo como el circuito del lado derecho. Por lo tanto, van a trabajar sin que uno se moleste con el otro. Sí, este es el primer paso, solamente vamos a probar lo que estamos haciendo. Entonces, recuerden, el negativo es el negro y el positivo es el rojo. Entonces conectamos el negativo a la pata azul o al cable azul y el positivo al cable rojo. Ahí vemos que está trabajando lo que pasa es que este también está intermitente, pero como el condensador es tan alto, perdón, tan bajo, la frecuencia es muy alta. Vamos a tratar de aumentarlo a ver hacia esta. Ok. Entonces vemos que los circuitos están funcionando muy bien e independientemente. Vamos a tomarlo para acá, a ver. Aquí está. Intermitentes están funcionando correctamente ambos. Y podemos hacer una pequeña prueba de sonido con ambos circuitos independientemente. Bien, la prueba que vamos a hacer lo vamos a efectuar con este transistor. Es un transistor 2N2222
que es de material NPN, es decir, que su base es P. Necesitamos positivo para poder activarlo. Lo colocamos por acá. Recuerden que es una prueba. Y a su base le vamos a colocar una resistencia de estas de 2.7K, saliendo del pin 3. Un lado para el pin 3 del 555 y el otro lado para la base del transistor, que es la parte central. Ok, ahora el emisor lo conectamos a una resistencia de 330 ohmios. Entonces va a ser entre el emisor, que es el lado izquierdo, y el negativo del protoboard, que es la parte inferior. Aquí está. Y ahora, como por último paso de esta parte, vamos a conectar una pequeña corneta de unos 8 ohmios más aproximadamente entre el colector del transistor, que es la pata derecha, y el positivo de nuestra fuente de poder, que es la parte superior de la regleta horizontal del protoboard. Usted dirá, pero ¿por qué no hay sonido? Porque la frecuencia es muy baja, solamente hay un pequeño centelleo. Al aumentar la frecuencia va a empezar a oírse. ¿Qué pasa aquí? Para que aumentara la frecuencia y se escuchase un pitido, tendríamos que disminuir más el condensador que tenemos acá. Vamos a hacerlo de una vez. La frecuencia es tan alta que ya no la podemos oír. Disminuyamos la frecuencia. El diodo LED tiene intermitencias al igual que el sonido. Bueno, ya nos dimos cuenta que funcionaba bien. Ahora tenemos que probar el otro lado. Conecté un condensador muy pequeñito, también cerámico como el otro. Muy bien, hacemos lo mismo aquí. Quitamos las dos resistencias que colocamos hace rato junto con el transistor y lo conectamos hacia este lado. Buscamos la resistencia de 2.7K que va a la base del transistor. Luego que está instalada en la base, el otro extremo va al pin 3 del 555. Y el emisor, que es la parte izquierda, va al negativo del protoboard, que es la parte inferior. Vamos a conectar nuestra corneta desde el colector hasta el positivo del protoboard. Hicimos lo mismo, solamente que en este lado. Y vamos a encender la fuente. Sí, estos son sonidos que no tienen nada especial, y de efecto especial pues tampoco tienen mucho, solamente que es una prueba para ver qué tan bien están funcionando los dos circuitos integrados, que en este momento están independientes. Y con este simple cable vamos a hacer el primer efecto especial, el más sencillo de todo, que es tomar el pin 3 de nuestro primer 555 y conectarlo al pin 5 del segundo 555. El pin 5 es el que nunca hemos utilizado, ¿sí? Entonces, observemos. Ahí está
cambiando la frecuencia y los parámetros de funcionamiento. Más rápido. Lo que está haciendo nuestro circuito, es decir, que controla la corneta, está mandando la frecuencia que ella tiene, ¿sí? Observen, pero él está diciendo cuándo encender y cuándo apagar, el del diodo azul. Lo podemos ver por el brillo de los LED. ¿Sí? Aunque es un circuito bastante interesante o un efecto bastante interesante, todavía tenemos que hacer otro que es el más interesante todavía y con el que podemos empezar a jugar con los valores de los componentes. Volvemos a quitar nuestro cable, desconectémoslo un momento para poder hacer la otra conexión. Vamos a utilizar un condensador electrolítico de 330 microfaradios. Recuerden que estos solamente son valores con los cuales más adelante jugaremos, pero por los momentos, para conectarlo lo más rápido posible, tomemos uno que tengamos por allí. Es un poco alto, ¿sí? En este caso de 100 microfaradios en adelante. Entonces tomé este de 330 y lo voy a conectar de esta manera. Ok, lo conecté un poco al revés, ¿no? El negativo lo coloqué hacia arriba y el positivo lo coloqué hacia abajo, pero no importa porque no hay ninguna conexión todavía, solamente para que me quede más fácil el momento de hacer las conexiones de los otros componentes. Vamos a tomar una resistencia de 510 ohmios. La resistencia de 510 ohmios también esto es un valor que estoy tomando al azar. Con el valor de estos componentes que estoy conectando va a dar un efecto de sonido. Si variamos ligeramente los valores de estos componentes, cambiará totalmente el efecto del sonido. Y con un simple cable de aquí hasta el pin 5. Ok. La resistencia de 510 ohmios va desde el pin 3 hasta el positivo del condensador nuevo. Y esa misma conexión que tenemos entre el condensador y la resistencia va al pin 5 del segundo 555. Solamente falta conectar el cable negativo que va al condensador. Y el negativo es la parte de abajo, tanto la regleta horizontal de arriba como la regleta horizontal de abajo. Bien, observemos entonces ahora el funcionamiento. Y empezamos a variar los potenciómetros. Ahora este. Ahora lo que queda es que ustedes varíen este condensador del segundo 555, que varíen este condensador del primer 555, que varíen este condensador, que es la parte central entre los dos circuitos integrados, y esta resistencia de 510, que también es la que varía. Las resistencias las pueden cambiar
por potenciómetro, con el fin de no estar cambiando tanto la resistencia, sino con el potenciómetro pues simplemente le damos vuelta a la perilla y ya tenemos el cambio de valor. Ahora con los condensadores sí hay que tomarse la molestia de quitar uno y de colocar unos nuevos. Vamos a apagar la fuente a ver. Y se murió.